Hnub no peb tuaj ntais pob kws na, saib lawv tab tom ev pob kws los txog ntawd. Kuv ev kuv kawm los txawb ua ntej no, txog siav kawg. Saib, tau ntau kawg li. Zaj no pem tsis tau ntais hlo. Pab kawg thiab os. No saib no muaj ib kawm puv nkaus no tab sis mas cas tsis pom li. Ntawm no nram qab teb nrad los tau puag pem no, tom no. Ntais ib hnub ces tag no xwb. Pem no kaj ntug ntais ib hnub thiab na. Kaj ntug ntais ib hnub thiab tias tag. Chob kawg nkaus li na ntais pob kws na. Saib pob loj kawg, tej lub pob no loj loj. Ib tsob no, tsob no ib lub pob xwb es. Ib tsob no 30 lub noob na. Tom no ib tsob ob lub pob no xyov pem no na. Lub pob tshaj os. Koj saib tsob saum no kuj ob lub. Cov nram no tsis tshua muaj pob es peb ntais tau tsawg zog, ntais tau tsawg tsawg no. Los xaiv, los xaiv cov pob kws. Muab xaiv cov loj rau ib qho, cov me rau ib qho. Cov qhwv plaub rau nws ib qho ne. Cov liab qab mas muab ntawm liab qab rau nws ib qho thiab. Cov no mas yog cov tsis zoo nkauj, muab xaiv rau qhov no. Cov zoo nkauj mas xaiv rau tod, muab ntim hauv lub hnab no. Cov qhwv plaub mas rau nws ib qho thiab os. Peb rau tug tuaj ntais, tab sis ntais tsis qig li. Ntais yuav los pov tej no ib chim mam ev no puag pem, ev nce roob no puag pem ub lawm. Nce roob no puag pem os, deb kawg nkaus li os. Sab kawg nkaus li na. Peb ntais tag nram no peb los ev los pov no, ib pliag saib yuav mus ntais pem no. Ntais pem no tsaus ntuj tag peb mam mus tsev. Nej ho nrog peb ntais thiab kom peb txhob sab thiab. Nej saib ces peb ntais ces nej ho xuas tes ntais qhuav nrog peb thiab. Peb tsis lam ntais os. Ces peb los saib li no xwb, peb yuav mus ntais pob kws lawm.